Enw hon ydy Mr English. Ei, mae nhw'n cael gwared o'r bank y bwgi. Plentyn allan yn chwarara, ha ha. Mi oedd bia yr o'ch geia. Cymuned oedd yn cuddiad yn y mynyhydda. Siopanti Doris Jangle a Dadas. Byw a bod yn ti drws nesa. Borea coffi a bus nesa. Go on! Mi oedd bia bob i tam yn o pe hecha. Hey, Mr. English, don't steal my lips. Achos mae'n dyn chance gyda ni. A i ddeol, diolch o'r. Ryd. Gigs.